Nyang keudua, nyang maksum daripada azeueb kubu muadzin, tukang azan. Azan suboh, azan leuhô, azan asa, meugreb, insya. Muadzin nyang kiban Teungku, muadzin liwajhillah. Ureuëng nyang azan kareuna seumata-mata harab ridha Allah, kon muadzin lil amplop. Artinya, kon azan gara-gara geuharab péng dan seudeukah. Idroe ku meunyoe hana geujok seudeukah, han that jang ku azan. Kon nyan, tapi seumata-mata geumita ridha Allah watée geuazan. Suboh buta geubeudôh geujak u meulasah geuazan, harab ridha Allah. Nyan muadzin nyang lagée nyan Teungku, bila woe meuhadab Allah singoh maksum daripada azeueb kubu neupeugah oleh Rasulullah. Ho aduen lôn nyang muda-muda, nyoe azan beujeuet. Ilôn Teungku hana gét su, adak that kumeurunoe han geupakée ie meulasah. Azan nyoe kon meucéh pakée ie meulasah. Ilôn Teungku han that kumeurunoe azan. Pakon? Asai kuazan lôn putôh leumo gob. Pane na taazan lam weue leumo? Azan kon meusti bak seumayang. Ya, memang sunat azan phon bak seumayang. Na teumpat-teumpat laén geusunatkan azan aduen meutuwah. Pat azan teumpat laén? Lahé aneuëk. Nyoe ya agam-agam nyang muda-muda nyang keuneuk meukawen, meurunoe azan. Bék singoh meulahérkan ureuëng inong teuh. Ka lheueh ibalot lé bidan, ihôi lé peurumoh, "Abi, na azan bak punyueng sinyak." "Akét pruet kujak WC, ka hôi yah siat." Panggelan abi umi, azan yah tuan, malée abi-abi laén. Meurunoe azan. Meurunoe azan. Lahé aneuëk miet sunat azan punyueng uneuen, sunat kamat punyueng wie. Nyoe deungoe, watée lahé aneuëk miet geuyue peubuet limong peukara. Nyang peurtama azan, nyang keudua kamat, nyang keulhée baca surat Al-Ikhlas. Jeuet surat Al-Ikhlas? Qulhu. Keumudian nyang keupeuet geusunatkan baca surat Al-Qadar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Hingga habéh. Baca bak punyueng aneuëk miet ban lahé surat Al-Qadar aduen. Peue teuma hikmah? Geutuléh lam kitab I'anah, bila aneuëk miet lahé tabaca surat Al-Qadar, aneuëk nyan lam masa udeb han akan teupéh deungon nyang namanya zina. Meunyoe nyoe masa mak, meunyoe nyoe masa Teungku meutuwah, rab-rab jeuet tapeugah kon sunat, peucit wajéb baca. Pakon? Uroe nyoe pergaulan bebas luar biasa yang berakhir dengan zina. Kemudian yang keulimong, watée aneuëk lahé adalah geuyue baca doa nyang pernah geubaca jameun lé mak Siti Maryam bak watée lahénya Maryam. Peue teuma teuma doa nyan, "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Nyan limong peukara, salah satunya azan, maka aduen lôn nyang muda-muda beujeuet azan. Teuma bak laén lom Teungku pat geusunatkan azan seb le. Watée na acara, watée na keujadian keubakaran, tutong rumoh, tutong keudée, sunat azan. Uroe nyoe gara-gara seulama na HP lagak nyoe, kon meulomba-lomba azan, peucit meulomba-lomba video peuék bak Facebook. Di kampung saya ada kebakaran, rumah Pak Waliman. Padahai geuyue azan kon geuyue video. Pajan lom sunat azan, bak watée na ureuëng beungéh. Tanyoe suami tawoe u rumoh poh 10, poh 11 uroe. Peurumoh teungoh lambong-lambong beulangong i rumoh, ka beungéh hana teupeue gulée. Nyan neutamong ju neudong bak ruang tamu, neumat ju punyueng ban 12. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikheun lé peurumoh, "Peue azan poh 11?" Buet droeneuh droeneuh. Nyan abéh azan neukheun sikrek, "Ya Allah, ho kujak lôn meunyoe lagée nyoe model i rumoh sabe. Hana pre beungéh, hana pre pép-pép." Sunat azan bak ureuëng beungéh. Pakon bak ureuëng beungéh geuyue azan? Beungéh adalah timoh jih gara-gara Iblih dan syaitan, maka Iblih dan syaitan akan iplueng bila ideungoe azan. Pat lom sunat azan bak watée ureuëng makmum susah. Tajak bak warong kupi, malam lheueh seumayang Isya, ngon hinan kadang bak keudée kupi teungoh icawa glah kupi glah cék nyan. Mata tahe ateueh jalan. Icawa kupi rab i teungoh jeuem icawa, kupi itam rab putéh. Tapéh bak bahu hai peue tahe that. Susah ku. Peue susah? Hai 2 buleuen teuk tempo ngon si Mai. Teuma? Peue teuma? Hana sép méuh lé 8 manyam teuk, kai pakat jak meukawen ngon si Jek, kai jak aju jih. Teuma? Hai peue teuma lagée nyoe masalah kon susah teuh peue teuma-teuma ni droeneuh. Oh susah keuh. Maka jih kucawa kupi ka bunoe ka hana kuthée. Susah neuh. Susah ku. Ci duek beutimang. Keupeue duek ju ilée. Engkai duek timang, tatan ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai peue azan poh 10. Azan cit ka duek ju ilée. Abéh azan tanyong. Mantong susah keuh? Mantong azan lom. Lheueh ta-azan keudua tanyong lom, mantong susah keuh? Sép brat meutamah lom. Azan lom. Malah geutuléh lam kitab I'anah, apabila lheueh ta-azan geuyue tanyong mantong susah mantong, maka geusunatkan azan balek. Sampai suboh, Teungku hana gadoh-gadoh susah, sampai suboh ju azan inan. Berarti hana meurumpok nonton bola tanyoe. Azan jih mantong. Nyang lôn nak peugah putra, azan nyoe adalah luar biasa, karena ureuëng nyang jeuet keu tukang-tukang azan, kon cuma azan bak seumayang, tapi le teumpat geusunatkan azan, muadzin watée meuninggai singoh, ureuëng nyan adalah maksum, free daripada azeueb kubu. Nyoe aduen meutuwah peureulée tameurunoe azan.